Bom lang. Jo, kali to la ya. Woi, kali. Kecho logai ke itum to la hala harmonium. Woi, nangtum lapu chetak nangtum, woi. Rong. Keklem dai abang ke itum kala angthun lo, danong keklem bom angthun ke damvekpo. Jutang jubar aputhak kiri ketar lip nangji anta tiri richardi ponthusi ako kangsir ponthu, lapen kepangjo ponthu, lapen kepachan ponthu. Labang ke laso angthun si dambompo. Research, development, expansion, preservation lake dak KCS pen akemang masi dolo. Laso aputhak itum non mo la Rong Aje aphi executive dopo, laso executive alongsi itum kadokave lahai kadokave program and planning aputhak ke chingvai adikrimpo, hadak pensi itum program chok outpo. Hadaksi dak ningkan esek pipisi klem ma. Kelun kekan, folk dance, folk instrumental aputhak le punon, folk song aputhak le punon, modern song, ajat sitame ladak kosonsi workshop ado pon non ove kimi atum aphan kethan pon, kemum ponji ma lahai atum program lake dengponvekpo, asai dengponvekpo. Lapen anpar abang ta Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum akesung keboi. Hadak akesung mane pilo, hadak ta ajutang kangbo atum dolo, alam kangbo atum dolo. Apindeng sumpot kave a-Karbi dopiklo, angtan Malidor pen chenglok, lapu Morigaon a-Karbi pen chenglok, Arunachal. La ta itum along along non ta dambomlo, ta laso angthun ma itum non ta klem namthupo. Lahai chethan chimum amei abang kedo dambompo along tin sitame. Pini kaiteng pen mate ningkanvang ason pen klembom vangbom pen nangli kopine prekjak kematha do ma Karbi jutang aphan nangli jongjung pen keklem ponji abang? Prekjak ke avelo, sitame itum kepacheton pon nangji aputhak dolang. Itum Karbi ajutang ajubat along atomo tumi hedi. A-writer do ke dolo sitame nane pen East West ba lapu pen laso ihak atomo phurkimo ke un-an ke isibat nai mati di. Lahai abang pine kechetonte ihak phurkimo along chetonte pine do lahai an abang la. Puthot ritardip chethan chimum angbong pen kechepakeng thu angdeng ihak keklem pon nangji dolang pusi mathalo. Lahen avelo. Terms abang ningkan thom lake hala chari aron alo ateng penlo. Lapen kehai pu abang neli ke mathathe, matha ingdungte lake arpu kechipi tema isi democratic laso process pensi arpu nangchipi. Tame itum banghini angbongsi laso chepatelo. Phokep ra throk kadokave members. Laso angbong pen neliphan phlikep ra sirkep nangpilo. Hala neli opponent abang, opponent pupelo, mane neli jirpo lo, ba neli pa senior lo, labang pa throksi longlo. Lahelo. Aphrangsi social media abutung atum aphan atum akero pilo. Lapen pini abang itum dak KPH Taralangso itum Karbi Jutang Asong Asai hem along non kevangji pining aningkan 2025 pen mo 2026 ningkan kethom apharman labangso Karbi Jutang Asong, Karbi Cultural Society labangso asong kepachari ponji aphan pu nelitum pini kachingvai ateng pen neliphan kongchunbang arpu ne pekponlo, lapen Humsing Bey aphan meiphu arpu pekponlo. Lasi lalo neli jongjong abang ke lalo ning arongpiklo. Athema neli sitame labangso jutang aphan kachinghon, lapen labangso itum akhei, itum ajutang kaike sitame pirthe rute rengvel nangji pu labangso keklem kedam along abang ke neli takri takri bon ta bon. Kedamtang itum man kethe Sir Chandra Sing Kro lapen Sir Bidya Sing Rongpi, alangtum akeja along, alangtum aleadership along neli charlidun longlo. Lapen alangtum apingkhat apinlar ateng pen neli klemdun longlo. Lapen neli kachini an ateng pen neli keklem ponji aphan, lapen alangtum abidi suri pen, lapen itum kadokave bang 56 non kedamtang ingdeng ke labangso chongmei pilong kangvai pon, labangso asong along kachari ponji keklem rapet khei aphan kachinghon atum pen itum kevangji ningkan thom aphan itum keklem ponji aphan itum kachingvai ponpe dopo. Lasi lalo itum kedamtang ko-an ma keklem ponpe la kadokave solangdo arat chinilo. Lapen nahoklo isi abang ke pini KCS lapen lammet lammet aphan ke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong abang ta arat atum ning kachethe do. Lasi labangso kachethe asong aphan karjapi neli kongchunbang aisa pen abang neli sitame isi arpu thetan. Lasi halaso along abang ke neli kadokave aphan social media atum an aphan lapen kethek kere atum aphan, nim ke-ot atum aphan, jutang ke-ot atum aphan, kadokave sitame neli ahin pen kachiningri abang ke nelitum keklem kedam along itum bidi suri nangpidun non, kehingno adim kechokche adim nangpakengdun non, lapen labangso along nelitum kecharli along pensi labangso arpu kedeng pensi nelitum labangso akam keklem ponji pachingvai sar pen nelitum klem ponpo. Labangso abang neli kachesik do pusi nangtum do is tame pachinilo.